Alles in die hemel, alles op die aarde, elke ster wat skyn, elke asemteug wat ons sien en hou, wat ons harte dra, behoort aan U, o Heere, Koning groot en trou. Wie is soos U, vol wysheid en mag? U hand hou die wêreld, U naam word verhoog. Alles behoort aan U, Heere, rykdom en eer kom van U. Alles wat ons het, kom van U. Ons bring met vreugde terug na U. In tye van oorvloed, in tye van nood, is U ons voorsiener, ons vaste hoop. Geen goud, geen krag wat ons kan hou, behalwe U genade, dit is genoeg. Wie is soos U, vol liefde en lig? U koninkryk kom, U wil geskied. Heere, hemel en aarde buig voor U. Alles wat ons het,